Ilu z was zna greckich bogów i bogini? Pretty much most of us grow up hearing those stories. Right? Większość z nas dorastała przy tych historiach. So we hear the stories of Demeter and Persephone. Czyli słyszymy historię Demeter i Persefony. How Demeter's daughter is stolen away to Hades and finally returned only after Demeter threatens to stop making food for people because she was the goddess of agriculture. Córka Demeter była porwana i uprowadzona i dopiero później zwrócono ją, kiedy ona była boginią rolnictwa. She actually went on the first sit-down strike in history. Była pierwszą, która poszła, zrobiła strajk siedzący. She just sat down at the gates of Ephesus and said, "Okay, this is it." Yeah. Siedziała przy bramach Sulefsus i Ephesus is a city in Greece. I powiedziała, mam tego dosyć już. Said, no food, no agriculture, no grain, no sex, nothing is going to grow or thrive until I get my daughter back. Czyli nic nie będzie więcej rosło, żadnego rolnictwa, żadnego jedzenia, nawet seksu, nic więcej się nie pojawi, dopóki nie dostanę z powrotem swojej córki. And finally the gods got worried. Aż wreszcie bogowie się zaczęli martwić. Because nobody was giving them any offerings and they were getting hungry. Bo nikt im nie składał żadnych ofiar i zaczęli się robić głodni. So they said, okay, Persephone can return. No w takim razie powiedzieli, Persefona może wrócić. I mean, that's one of the great myths, again, of death and regeneration. Jest to jeden z wielkich mitów śmierci, odrodzenia, regeneracji. But it's also very tied to place. Ale także bardzo związany z miejscem. Because Ephesus, which was the center of Demeter's worship, was the most fertile place in Greece. Ephesus, które było centrum czczenia Demetys, jest bardzo ważnym miejscem w starożytnej Grecji. It was a place where grain grew the best. I to było miejsce, gdzie zbiory najlepiej rosły. And so she was very much a goddess who arose from people's interaction with that place. I była to bogini, która wzrosła jakby z interakcji ludzi z tym miejscem. Up the hill, 9 miles away, was the city of Athens. 9 mil stamtąd pod górę było miasto Ateny. Now Athens is built on mountains and the hills that are not terribly fertile. Ateny są zbudowane ze wzgórz, które nie są rodne, żyzne. What grew well there was olives. Co tam głównie rośnie, to oliwki. Olives are tough. They'll grow almost anywhere. Oliwki są takie odporne, one wszędzie mogą rosnąć. And sheep and goats, they could graze them around under the olive trees. Sheep? Owce się tam pasą na tych wzgórzach. I kozy. And so their goddess Athena was originally the goddess of the olive tree and of weaving. Czyli Atena była oryginalnie boginią oliwek, drzew oliwnych, przepraszam. And again, she was very much about people's connection to that place. I znowu symbolizowała połączenie ludzi z tym miejscem. We don't know necessarily what all the ancient goddesses were of Poland. Nie wiemy dokładnie, które ze starożytnych bogini pochodziły z Polski. When people were moving through that ancient forest, which at one time stretched all over Europe, really. Kiedy ludzie poruszali się przez te starożytne lasy, które w pewnym momencie rozciągały się po całej Europie. But we do have some ideas from archaeology. Ale mamy pojęcie z archeologii.
I don't know if you're familiar with the work of Maria Gimbutas. Nie wiem, czy znacie pracę Marii Gimbutas? She was almost Polish. She was Lithuanian. Była prawie Polką, była Litwinką. And she began her life, she was born in about 1920, collecting folk songs in Lithuania. Urodziła się w 1920 i na Litwie zajmowała się zbieraniem folklorowych piosenek. Lithuania was the last country to be Christianized in Europe. Litwa była ostatnim krajem, który był schrystianizowany w Europie. And she would tell how even in her childhood, the peasants that she met in the countryside would wake up every morning and kiss the ground. Mówiła, że nawet z dzieciństwa ma takie wspomnienie, kiedy chłopi budzili się rano i całowali ziemię. And they would have sacred trees that had a little fence around them and shrines that they would honor and they would worship. I mieli święte drzewa, które były otoczone płotkami i oni czcili te drzewa. And had many, many old traditions that were still alive. I mieli wiele starych tradycji, które wciąż były wtedy żywe. And she became an archaeologist, and after World War II, she emigrated to the United States. Stała się archeologiem i po II wojnie światowej wyemigrowała do Ameryki. She became the head of Indo-European Studies at the University of California, Los Angeles. Stała się dyrektorem studiów indoeuropejskich na Uniwersytecie w Kalifornii w Los Angeles. And she led 5 excavations to Greece and the former Yugoslavia. I prowadziła 5 wypraw do Grecji i do byłej Jugosławii. She also traveled around and looked at hundreds and thousands of all the little figurines that are found all over Europe and all over the Middle East. Także badała wszystkie małe figurki, które były znalezione w Europie i na Dalekim Wschodzie. And what she discovered was that if you go back far enough in European history, before the Greeks, before the Romans, before Christianity, before even the Jews, there was a whole culture at the very beginning of what we call civilization that was rooted in the goddess. I odkryła, że jak cofniemy się dalej poza wszystkich, poza kontynenty, poza zanim pojawili się i chrześcijanie i Żydzi, panowała wszędzie kultura czczenia bogini. And that goddess to her had 3 aspects. I miała takie 3 główne aspekty w bogini były. There was the goddess of spring and regeneration, Była tego bogini wiosny i regeneracji, whose symbols were water and birds. której symbolem była woda i ptaki. There was the goddess who was the earth herself and who was the mother and who was seen as a mother and child. I była bogini, która była ziemią i matką i ona była spostrzegana jako matkę i dziecko. And it's interesting, you can find sculptures, images of mother and child that go back 5,000 years, long before Mary and Jesus. Można znaleźć rzeźby matki z dzieckiem, które pojawiły się wiele tysięcy lat zanim pojawił się Jezus. And I think even when Christianity came in, the old worship continued, sort of just under new names. Zanim pojawiło się chrześcijaństwo, stare tradycje czczenia bogini cały czas były kontynuowane, tylko pod innymi nazwami. And then finally there was a goddess of death and transformation. I także kolejna bogini śmierci i transformacji, It was stiff and white like a bone. która była sztywna i biała jak kość. And while we think of black as the color of death, in old Europe, white was the color of death.